Mae amaeth yn bwysig i mi wrth ffrwythloni a chreu cymdeithas a chymuned gref o fewn Cymru gwledig. Heb amaeth, heb faith. Mae'n ffordd o fyw a mae yn y gwaed. Mae amaeth yn bwysig i mi achos dyma mae'n ffordd o fyw. Heb amaethyddiaeth, bydd dim cefn gwlad. Mae bob 1 punt sydd yn cael ei fuddsoddi mewn i'r byd amaeth gwerth 9 punt yr economi lleol, ac mae 14% o gweithwyr y Deyrnas Unedig yn cael eu cyflogi o dan y sector amaeth a bwyd. Dyma'r ffeithiau plaen. Mae ffermwyr yn bwysig i'r economi, amgylchedd a'n cymuned. Mae'r sector bwyd ag amaeth y Deyrnas Unedig gwerth tua £146 biliwn i economi y Deyrnas Unedig bob blwyddyn, ac yn cyflogi dros 4 miliwn o bobl. Serch hynny, gyda'r niferoedd o dda byw yn lleihau yn y Deyrnas Unedig, a dibyniaeth ni ar fewnforion bwyd wedi dyblu ers canol yr 80au, oes na le i bryderu am sicrwydd bwyd yn y dyfodol agos. Mae Prys Morgan yn gweithio fewn y gadwyn gyflenwi fel ffermwr a chyfarwyddwr caffael, un o gwmnïau prosesu ci coch mwyaf y Deyrnas Unedig, sef Cipac. Ar hyn o bryd, byddwn ni weld yw bod yna ostyniad sylweddol yn y niferoedd o'r gwartheg beef yn ywedig. Maen nhw'n gostwng tua 20% dros y 10 mlynedd diwetha. A mae'r niferoedd o ddefyd magu yn y Deyrnas Unedig hefyd wedi gostwng rhyw 15%. A mae hynna yn bryderus o ran sicrwydd bwyd ar gyfer y dyfodol. Sut mae'r lleihad yma yn effeithio Cipac yn uniongyrchol? Wel, os drychwn ni ar draws yr Deyrnas Unedig, mae'r nifer o gwmnïau wedi lleihau dros y 10 mlynedd diwetha. A mae hynny oherwydd dyw'r niferoedd o dda byw ddim ar gael i'w prosesu. Wrth reswm, wrth bod yr diwydiant yn crebachu, mae yna lai o swyddi i gael hefyd, a mae hynny yn bryderus, nid yn unig ar gyfer cymunedau gwledig, ond hefyd yn y llefydd lle mae'r ffactrioedd yn aml iawn mewn trefydd fel yn Merthyr Tydfil. Mae cwmni ni, er enghraifft, yn talu allan yn wythnosol dros 7 miliwn i'r gymuned gwledig. Mae hwnna'n cael ei wario drosodd a throsodd, a mae'n golygu bod nifer o fusnesau yn gallu gwneud bywoliaeth off yna. Draw ar fferm Siadog ym Mhentre Cwrt Llandysul, mae Gary Howells a'i deulu yn ffermio dros 600 o ddefaid ac yn cadw dros 300 o wartheg. Beth yw ei farn ef am bwysigrwydd amaeth i'r gymuned? I ni yma yn Siadog, i ni'n cefnogi dros 100 o fusnesau, a fydden ni'n dychmygu bod 80% o'r hynny o fewn 10-15 milltir hyn. Mae hynny'n dangos faint yw gwerth amaethwyr i'n ffarm i ni, a mae'n dangos beth yw gwerth amaethwyr i'r busnesau yma. Ond nid yn unig yr economi sy'n elwa o amaethyddiaeth, mae rhaid ni gofio pwysigrwydd ffermwyr Cymru drwy gynhyrchu bwyd. Fel i ni gyd yn gwybod, mae poblogaeth y byd yn cynyddu'n ddyddiol, a mae ddyletswydd yno ni i sicrhau bod yna ddigon o gyflenwad i fwydo pawb. Yn sicr, mae'r planed o dan bwysau mawr. A di ffermwyr yn ei digon, byddech chi'n gweud? I ni yma yn Siadog, yn ystod 10 mlynedd ddiwetha, ni wedi bod yn glwm yn schemes glasur a glasur afans, schemes oedd yn arwyddo bwyd gwyllt a natur a edrych ar ôl yn gynhwylchedd. Ffenson ni dros 4,000 o fetre o gloddiau allan, dwbl ffenson nhw, fel bod yna bwyd gwyllt gallu ffynnu ynddyn nhw. Ni wedi plannu dros 10,000 o god ar y cloddiau yma. Ni wedi cael lot o ardaloedd off i wildlife a'n y llall. A mae ffermwyr dros Gymru gyfan wedi gwneud hyn. Os mae camau extra allan ni'n gwneud, ond mae rhaid ni gofio y mwy ni'n rhoi i fywyd gwyllt ac un y llall, y lleia gynhyrchiant bwyd ni'n mynd i gael. Mae nifer y poblogaeth yn y byd yn mynd yn fwy. Ni'n edrych ar wlad wledydd fel India a Asia un y llall, mae sychder a drought y pethau. Mae nhw'n mynd i ffili gynhyrchu cymryd. Wel, i ni efo yng Nghymru, i ni mewn ardal lle mae digon o lawd yn ni'n gallu cynhyrchu digon o borfa, a mae hynny wedi'n rhoi cig a llaeth a unrhyw beth. Ni yn ardal sy'n gallu cynhyrchu digon o fwyd. Felly, rhaid i bawb i ystyried beth yw gwerth amaethyddiaeth yng Nghymru i'r byd yn gyfan. Ydych chi'n meddwl bod ni'n orddibynnol ar mewnforion? Ydyn, dwi'n credu bod ni lawer rhy orddibynnol ar fewnforion. I ni'n cynhyrchu bwyd o safon gorau yn y wlad hyn. Mae gyda'r cig coch yn y wlad hyn, PGI status sy'n galluogi unrhyw un fynd i siop i brynu bwyd dan sicrwydd bod nhw'n cael bwyd o safon uchel sydd wedi cael ei fagu mewn ffordd cynaliadwy a dan amgylchiadau sydd yn arbennig i gynhyrchu bwyd.
I ni'n edrych draw ar gwledydd eraill, i ni'n mynd siŵr o beth sy'n dod mewn o gwledydd eraill, gan bod na ddim yr un rheolau yn cael ei roi allan i ffermwyr. Mae dyn ni gyd gyfrifoldeb i edrych ar ôl y blaned yma, a dwi'n credu bod yn bwysig bod pawb yn edrych ar ôl bwydydd lleol a cefnogi busnesau lleol. Pwy sens bod ni'n dod â bwydydd mewn o bendraw byd, bod yna ddigon o fwyd yn cael ei gynhyrchu yn ôl hyn. Mae angen i sicrhau bod y diwydiant diwethaf sydd yn Nghymru, sef amaethyddiaeth, yn cadw i fynd yn gryf i'r dyfodol. Un sy'n ymweld â fferm Gary Howells o bryd i'w gilydd fel peiriannydd amaethyddol yw Arwel Jenkins yn ysau ganol 500. Mae Arwel yn beiriannydd ers dros 22 o flynyddoedd. Ar ôl datblygu profiad yn gweithio i wahanol gwmnïau, fe ddechreuodd fusnes ei hun, Amaeth Cothi, nôl yn 2019. Fi'n teimlo bod ar y funud mae cash flow lle da ffermwyr yn thanodd ar y funud, y costau'n uchel dyn nhw, a felly dwi yn teimlo bod nhw'n gweld hi'n anodd i talu bilau a gati, so mae hwnna'n obviously yn effecto cwmnioedd fel ni wedyn sy'n dibynnu ar ffermwyr am arian mwyn ni cael ei busnes ni cael cadw i fynd. Pa mor ddibynnol ydych chi ar ffermwydd o ran eich busnes eich chi? Byddwn ni'n bron yn gweud 100% yn dibynnu ar ffermwyr i rhedeg yn busnes ni ar y funud. Obviously, felly dyn ni ddim yn uniongyrchol yn deilog na ffermwyr, ond felly contractwyr a bobl sydd yn mynd nôl at ffermwyr fel eu cyflogwyr nhw de. Un sydd â blynyddoedd o brofiad yn dadansoddi a brwydro dros y diwydiant yw'r cynghorydd o Sir Geredigion, Wyn Evans. Fi wedi trafeili Cymru nawr o fewn y diwrnodau diwethaf, a fi wedi gweld y gwaith da sy'n digwydd ar ein ffermydd ni. Mae yna goetir da ni ar ein ffermydd ni yn barod, a ni'n gwneud gwaith da yn amgylcheddol, a hefyd i ni'n cynnyrchu bwyd. A fi'n credu o ran cynnyrchiant, fel i ni'n gwneud yn cynnyrchu protein mas o da byw, fi'n credu mae hwnna'n un o'r ffyrdd mwyaf ffeithiol o gynhyrchu bwyd yn symud ymlaen i'r dyfodol, achos ni'n cynnyrchu o porfa. A mae porfa yn rhywbeth sy'n tyfu'n naturiol, a mae porfa yn gallu absorbo carbon mas o'r amgylchedd tra bod yn cynnyrchu bwyd o'r un bryd. Beth yw'r ffordd ymlaen i ffermwyr felly? Fi'n credu mae rhaid i ni fod yn positif, mae rhaid i'r diwydiant fod yn positif. Fi'n credu un o'r asedau mwyaf sydd gyda ni yn y diwydiant yw pobl ifanc ni. Ond hefyd mae rhaid i ni cadw farchnad yn y lle cywir, a mae rhaid i ni cadw polisi. Mae rhaid i ni weithio'n galed tu hwnt i cael y polisi sy'n gweithio ar gyfer y dyfodol ac ar gyfer cynnyrchu bwyd a edrych ar ôl yr amgylchedd. Os yn edrychwn ni ar yr amgylchedd a bywyd gwyllt, ffermwyr ar ddiwedd y dydd sydd wneud y gwaith i ofalu am hynny. So edrychwn ni ar yr economi, mae'n bwysig bod arian yn troi yn yr economi wledig, a mae'r bint sydd yn dod o amaeth yn cael ei throi drosodd a throsodd tua 10 gwaith yw'r amcamgyfrif. Edrychwn ni hefyd ar yr gymdeithas sydd yn bwysig iawn, yn ywedig i'r iaith Gymraeg. A mae hynna i gyd yn rhoi rhywbeth na allwn ni mo'i golli. Mae'n un olwyn fawr, a tynnwch chi amaethyddiaeth a cynnyrchu bwyd allan o'r senario yna, bydd yn ergyd drom iawn i gyfer gwlad.